Ning hanglo. Neli alangli pu, neli mesenpo. Ako lapen ako neli mondoli akesar lo, nelitum akorte lo, B R Singnar alang ta thuke. Bangso apor dong iphan kachetang ve tame itum. Lapen net, lang thangta ako, labangso si. Itum akrup pen abang lo lake. Itum akrup pen lo. Bang halo dah si ako. Itum aphan labangso channel pen itum aphan karju alam, karju kethak alam dolo. Lasi itum ke labangso Christmas carol ke itum la mondoli si adon labangso group thom si itum pathik do. Pastor a-group lapen deacon a-group lapen secretary a-group si chethak do, adon tin pachetangji aphan pu nelitum ason ta adon adon damlo, itum kecheng pen. Itum a-group sitame itum bang sirkep an do, nelitum aphan nangtang neli pastor a-group along ke, sitame itum piningve an ke neli hem along si neli itum ako, neli chophalo pen piningve nelitum hem asi nanglelo, labangso a-Christmas carol ke nelitum a-group abang ningve kepejutlo. Lasi lapen aparta la kaprek group nelitum ta damlongpetlo pusi neli ningthelo. Pachetang-etlo pusi. La adon tin ta latum a-group prekjam prekjam dolo, sitame atum bang nerkep, bang sirkep, bang sonsi itum chethaklo, sitame atum anta pejut longlo. Ningve Friday ningve an abang ke itum pejut pon longlo. Halo. Lasi itum la adon tin ta itum laso a-date kethik abang itum damlong pemelo. Thang tebeng aphan avepin pen itum pejut longlo. Asong tin dun ta la group thom ta itum. La jo thom thom si itum hopta si pen ke patheklo. Ningve ke nangli hem? Ningve ke nelitum a-group abang ke neli hem, ningve kejut si lo. Pen nanglitum mo pen ladak mapla heihei, Karbi apoho pen manpeng achipi pon. Labangso aputhak ke enten alangtum kopine program dak kaprek kepethik pon dodang ma? Nelitum neli thangta avelo. Sitame neli labangso kemesen pen nelitum labangso Christmas carol itum pejut long apot lapen aparta neli kedam dinbom sitame itum aphan along kemesen pen alangtum ta kerap kachito pen apot nelitum labangso pen pu alam lo, itum aserial pen itum damlonglo, si pejut long pemelo, si latum aphan neli thangta chipi muve sitame labangso la itum a-group aphan sitame itum a-group leader aphan tame itum neli la poho pak pasi arvak ponlo, lapen ako ningve a-chairman aphan tame neli ako itum mondoli head deacon lo, alang tame ako alanglitum a-group abang tuve pejutlo, si piningve abang alangtum a-group abang jut pemelo pusi ningve ako neli chehang ponlo, nelitum deacon aphansi piningve labangso neli hem along ke chairman padolo, arnam alam hai kethan ponlo, si alangphan tame labangso thangta pimu si labangso kamosa pensi neli alangphan archu ponlo. Ante nanglitum labangso kejut ningve ke keja atum an aphan mondoli pen mapla pen ajok, Karbi apoho pen ajok manpeng pipon nang lapuson kachepethek ke ave po? Ave lake. Lake nangli jongjong pensi kepi. Ave. Neli kevang ta neli lapusi klem ponbomlo he. Sitame neli hem nang la pajut ningve ke neli bang hini bang thom pusonsi neli puson archu ponbomlo. Kevang ta. Nangli men chethan tha? Neli men ke Kangbura Phangcho. Nangli mondoli? Neli mondoli Diphu Sorong Kangtui Assembly of God amondoli lo nelitum ke.